Pitagora in saluto in al ciui. Hodio estas inter ni Otto Pritz. Otto Pritz estas el Oslo, Norvegio. Li prelegos al ni kaj la temo de lia prelego estas ĉu blindulo vojaĝu kun aŭ sen akompananto. Pri li ni povas diri che Otto Pritz nascidis en Norda Norvegio 1923. Nascidinte blinda, li frequentis por blindulan lerneion, quie li eclernis Esperanton en 1925. Li studis filologion en la Universitato de Oslo, cae diplomidis en 1972 cum la hispana lingvo kiel specialajo. De 1978 gis sia emeritidio en 2015 li laboris kiel lecciisto pri la hispana lingvo en la Universitato de Oslo. Dum multaj jaroj Otto Pritz gvidis la norvegan publikan komisionon pri Brailo, occupigiante inter alia pri normigado de Brailo generale cae de diversfacae Brailae notatioi, et speciale por usado en Norvegio. Li ancao partoprenis en laboro por laueble unuetigi Brailae notatioi internazie. Otto Pritz estas membro de esperantista e organizajoi ec de 1928 cae unua foie partoprenis en Universala Congresso de Esperanto en 1929. Ec de 2004 li estas membro de Academio de Esperanto. Otto Pritz verkis studajoin pri quelcae temoi el hispana cae esperanta linguistico. Prelegis en la Internacia Congressa Universitato cae en aliai aranjoi de universalei congressoi, cae contribuis al noverlingva antologio pri hispana literaturo per quelcae traducoi. Bone, Otto Pritz, la voce estas via, bon chanson. Ora dankon pro la presento. Carai spectantoi, ci tio estas pri laboraggio de norveg lingua prelego quion mi donis la 27 de octobro 2015 dum conveno de la loca blindul asocio de Oslo
al quiu estis invititai ancau vidantai anoi de libervola accompana servo. Ni imagu du homoin, ni nomu ilin A kai Bo, kiui conas unu la alian, kai kiui hazarde preterpasas unu la alian surstrate. Se ambau estas vidantoi, estas teorie same probable che A salutas al Bo, kiel che Bo salutas al A. Sed se la inizialo A indicas A veragiulon, vidantan, cae la inizialo Bo indicas blindulon, A vidas Boon, sed Bo ne vidas Aon. Tiam duomigas la probablo che ec estas contacto inter ili. Bo estas dependa de tio che A conigas sin. Ciam mi estis iuna cae curagia, mi multe voyagis sola, en cae exterlande. Ciam mi estas maljuna, nun mi estas maljuna cae tranquilema, mi ne scias kiel mi successus voyagi sen accompagnanto. Kiel infano, mi frequentis blindul lerneion, kiu estis internuleio. Ciam mi voyagis heimen por la ferioi, ja cum voyagis comuna voyag gvidanto, sed mi tamen ecavis sperton pri voyagiado sen propra accompagnanto. La unuan foion ciam mi voyagis exter Scandinavion, en 1959, mi havis 16 jaroin. Tiam mi voyagis alla Universala Congreso de Esperanto en Varsovio. Estis gruppo, oni nomis din caravano, de circa 20, ciui traine voyagis el Norvegio. Mi ne havis propran accompagnanton, sed la aliai grupanoi zorgis che mi en igiu en la comunajon. Iui eble pli occupigis primi ol aliai, sed char la gruppo estis tiom granda, ne necessis che unu restu cum la tuta respondezzo primi. Du jaro in poste, mi voyagis al Anglio, ancau por Esperanto congressoi, intralie la tiujara Universala Congresso en Harrogate, kai la samtempa Internacia Congresso de Blindai Esperantistoi. Mi voyagis per shipo de Oslo al Newcastle, kai la horaroi estis tiai, che mi devis alveni du tri tagoin antau la comenzo de la congresso. La intenso estis che mi havu accompagnantinon, sed si last momente resignis. Ci tiu voyaggio plur maniere estis fairo bapto. Mi pensas che tiu esprimo estas conata, fairo bapto. La dungitoi en la publicae transportiloi estis servemai, cae mi ne memoras che estis problemo iri de la shipo alla traino en Newcastle. Sed ciam mi eniris la hotelon en Harrogate, cie logios la blindai congresanoi, la hotelestro diris che la unua condicio cium li metis estas che ciui blinduloi havu accompagnanton. Mi nur povis esprimi mian bedauron che tiun informon mi ne estis ricevinta. Ciam mi malsupreniris por matenmangi la postan tagon, la estro salutis min per la demando: "Have you tumbled down everything in the hotel? Ĉu vi faligis ĉion en la hotelo?" Dum la tagoj antaŭ la kongreso, antaŭ la komenco de la kongreso, mi estis la ununura gasto en la hotelo.
tie oni ne donis aliajn manĝojn ol la matenmanĝon. Do mi devis trovi lokon por tagmanĝi. Mi demandis la netrakteblan hotelestron, la kongresanoj poste nomos lin la lupo. Ne estis aliaj al kiuj demandi, do mi demandis lin pri la vojo al proksima manĝejo. Kaj mi ricevis tre rudimentan klarigon. Mi ne havis alian alternativon ol preni mian bastonon kaj ekiri. La clarigo ne estis tauga, sed felice mi sufiĉe bone sciis la anglan lingvon por demandi homojn pri la vojo. Tio funkciis. Mi renkontis unu viron, kun kiu mi tiom konatiĝis, ke ni iam interkorespondis post mia hejmeniro. Moralaĵo: se oni ne havas akompananton, oni devas kapabli komuniki kun la homoj ĉirkaŭ si. Eble 1962 estis la jaro, kiam mi post la ferio vojaĝis el mia nord-norvega hejmo kun miaj du blindaj fratoj, sed sen akompananto. Tiam estis pli malfacile ricevi helpon, ol kiam mi vojaĝis sola. Mia plej aĝa frato vortumis la aferon jene: la eraro estas, ke ni tro multaj blinduloj vojaĝas kune. Al vidantoj necesas pli da kuraĝo por helpi tri blindulojn ol por helpi unu. Do, ju pli da blinduloj vojaĝas kune, des pli grave estas, ke estu sufiĉe da akompanantoj. Mi konstante vojaĝadas al diversspecaj kongresoj, antaŭe mi faris pli ol nun, sed nun preskaŭ ĉiam kunvojaĝas mia edzino Pilar, kiu estas hispana. Ŝi vojaĝas kun mi kiel akompanantino. Kelkfoje ŝi sin demandis, ĉu ne estus pli bone, ke mi vojaĝu sen akompananto. Nome ŝi observis, ke la homoj ne tiom facile ekkontaktas min, kiam mi estas kun ŝi. La homoj supozas, ke mi estas okupita en interparolo, kaj tiam oni ja ne volonte interrompas. Por kontraŭagi al tiu tendenco, kaj la akompananto kaj mi devas esti aktivaj. Audinte prelegon aŭ diskut intervenon, kiu ŝajnas al mi interesa, mi devas diri al la akompananto: kun tiu persono mi ŝatus paroli, kiam konvenos. La akompananto devas provi informi min pri tio, kiuj ĉeestas, tiom kiom la akompananto ilin konas. Kia ĉagreno esti partopreninta en kunveno kaj nur poste ekscii, ke ĉeestis ankaŭ tiu aŭ alia persono, kiun renkonti eble tre interesus min, se mi nur scius. Vidu kion mi komence diris pri A kaj B. En multaj manieroj vojaĝado estas pli facila nun ol antaŭe, kaj ni vojaĝas ne nur pli ofte, sed ankaŭ pli malproksimen. Sed en aliaj manieroj vojaĝado fariĝis pli malfacila por blinduloj. Resume ni povas diri, ke vojaĝado fariĝis pli memserva. Kia antaŭe ekzistis funkciuloj, kiuj okupiĝis pri vojaĝantoj aspektantaj iom perditaj, tie nun estas supozate, ke oni observadas
ekranoin kaj ŝildojn, krom se oni antaŭpetis specialan trakton. La samo validas en restoracioj. Apenaŭ plu ekzistas hotelo, en kiu vi ne devas mem preni la matenmanĝon, se vi ne mendis en ĉambran servadon. En hoteloj, same kiel en kunvenoj, vi devas rilati al amaso da skribaj informoj, al kiuj vi ne havas aliron sen akompananto. Bona akompananto do devas scipovi legi. Estas memkomprenebla afero. Al mia studrestado en Hispanio en 1967, mi vojaĝis sola. Mi estis akirinta ofertojn pri loĝado en pluraj studentaj domoj. Akceptante la oferton, kiu plej plaĉis al mi skribis, ke mi estas blinda, sed ke mi relative bone orientiĝas tiel, ke mi estos, ke ne estos kroma ŝarĝo por la studenta domo havi min kiel loĝanton. Do en la leteroj en kiuj mi petis ofertojn, mi ne menciis, ke mi estas blinda. Tiam oni, se mi mencius tion, oni eble eĉ ne respondus, mi ne scias. En tiu okazo mi studis en Madrid dum 4 monatoj. Kaj mi moviĝadis sen propra akompananto, sed mi havis konatojn, kiuj instruis al mi diversajn vojojn kaj tiel plu. Intralie mi konis kelkajn esperantistojn. Alie estis en 1981, kiam mi dum 3 kaj duona monatoj rondvojaĝis en Latina Ameriko de Meksikio norde ĝis Brazilo sude. Tiam estus tro maloportune vojaĝi sola, kaj estus tro maloportune havi akompananton, kiu ne scipovus la hispanan. Dum tiom longa vojaĝo estus ne praktike, ke mi interpretadu inter la akompananto kaj la aliaj. Do tiam mi havis akompanantinon, kiu scipovis, kiu studis la hispanan lingvon. Sed kelkfoje miaj lingvokonoj kaj la vidpovo de la akompananto kompletigis unu la alian. La unuan fojon, kiam laŭ mia memoro tio okazis al mi, temis ne pri akompananto, sed pri hazarda kunvojaĝanto. Ni estis vojaĝantaj al Madrid, sed ni elektis malmultekostan ĉartitan flugon, laŭplane irontan al Alicante, sed ali direktitan al Valencia. El Alicante ni estis plu vojaĝontaj per linia aviadilo, kaj oni asertis al ni, ke tiun aviadilon ni komforte trafos, se ni kuniros en la aŭtobuso kun la ĉartvojaĝaj turistoj elŝutotaj en Benidorm, do inter Valencia kaj Alicante, kaj de tie plu vojaĝos al Alicante per aŭtomobilo. Sed kiam ni alvenis al la flughaveno, leviĝis la aviadilo en kiu ni devus vojaĝi al Madrid, kaj ni devis resti en la flughaveno sen eblo deponi la valizojn de la 8 matene ĝis la 6 posttagmeze, dum antaŭ kristnaska tago, la 24 de decembro, atendante la postan aviadilon. La hazarda kunvojaĝanto ne scipovis la hispanan, sed li scipovis vidi, kaj mi ne scipovis vidi, sed scipovis la hispanan, reciproke kaj bone.
similam senton de egal nivelezzo mi havis la unuain foioin ciam Pilar visitis min en Norvegio. Si peradis al mi la vidain impresoin, cae mi peradis al si la lingvain impresoin. Antau ol Pilar cae mi unue cune voyagis al Rusio, si lernis la cirilan alfabeton por povi voclegi textoin de shildoi cae simile. Mia parto de la laboro estis la decifrado de la texto. Mi ja ancao studis la rusan lingvon, do mi gin iom scia, sed tro pasive nun. Ciam vivantoi prescribas al blinduloi tion cion ili vidas circau si, ili, suffice compreneble, ofte emfasas la vidain impresoin, ja tiuin la blinduloi ne povas capti. Sed ciuin vidain impresoin ili emfasas? Multai parolas pri belai panoramoi, brila ludo de coloroi, cae aliai aferoi ciuin mi, denasce blinda, apenau povas imagi al mi. Se mi ne scius pli bone, mi estus tentata credi che tiui, ciui regalas min per tiai prescriboi, tion faras nur por igi min envii ilin pro ilia vidpovo. Sed tio estas reago mia. Homoi iam vidintai povos multe profiti el tiai pure vidai prescriboi. Cae mi ancau conas plurain denasce blindain homoin, cui ial interesigas pricio vida, quancam ilin niel povas havi propram imagon pritio, cion bela au mal bela estas coloro au color combino. En 1963 mi ciel premion en lerneia concurso pri franclingvai eseetoi gainis dectagan restadon en Pariso. Mi estis unu nura blindulo inter la circau 100 partoprenantoi el circau 20 landoi. La gruppon prisorgis 5 francai ciceronoi, cai unu el ili occupigis iom speciale pri mi. Si conscie rilatis al accompanado, tion si malcasis a mi en interparolo. Si diris proximum iene, ciam mi prescribas al vi tion cio estas circa uni, mi supposas che vi pli bone comprenas se mi tion faras geometrie, emfasante pli la formoin o la coloroin. Si clarigis al mi sculptajoin, cae lasis min palpi ilin, sed pentrajoin si ne detale prescribis. Si ancau racontis cio estas circa mi, cae donis informoin pri la tereno, pri la tero, la planco potiel diri, tiel che mi evitis stumbli. La accompagnanto devus doni quiom eble plei multain informoin trafain. Sed quio estas trafa? La blindulo estas la labor donanto de la accompagnanto, cae tio devas signifi che la accompagnanto devas plenumi la desiroin de la blindulo. Citie convenas ancora foie citi mian plei agian fraton. Li inventis la esprimon la lunch tabla sindromo. Ni venas al lunch tablo, cae la accompagnanto demandas, cion vi desiras? Tio estas demandi pri la desiro de la labordonanto, ciu ne? Ne. De la vidpunkto de la blindulo, tio estas ne ebla demando se la blindulo ne
unue exciis cio estas havebla. Ciam mi ricevas tiam demandon, mi cutime respondas frititan fasanon, supposante che tion la accompagnanto ne trovos sur la lunch tablo. Trafai informoi estas en tiu situazio informoi pri tio cio trovidas sur la lunch tablo, cae pli generale pri la aferoi inter ciui eblas electi. Porque la accompagnanto povu plenumi la desiroin de la blindulo unue devas exscii cio estas realisme desirebla en la situazio. Mi observis che interpretistoi accompagnistoi de surd blinduloi informas pri tio ciu sidas cie, cae entute donas ciom eble plei completan informaron pri la cadro, o la chambro en cium estas. La blindulo devus sciigi la accompagnanton pri tio, ciain informoin la blindulo trovus grave ricevi. Mi exemple volonte ricevus informoin pri tio ciui estas en mia proximajo, cae mi ancau havus nenion contra un prescriboi de la medio. Ciu homoi aspectas ricciai au malricciai, contentai au malcontentai, ciai construagioi estas en la circauajo, cae aliai aferoi ciui povas doni al mi impreson pri la loco cium mi visitas. Diru ancau iom pri architecturae ornamagioi de la construagioi, sed ne genu vin per clarigado de la detaloi architecturae, ilin mi ciucase baldau forgesos. Por alia blindulo, eble estas inverse. Li voyagas al historia loco por ensorbi la atmosferon per ciui sensoi, cae por visiti la artajoin pri ciui li tiom legis, porque la accompagnanto surloque prescribu ilin kiel per ocula attestanto. Por tiu labordonanto, contactigio cun aliai homoi eble venas nur duavice. Ne estas malgrave che la accompagnanto faru sian laboron ne nur pro devo, sed ancau pro intereso. Mi rimarcas ciam la accompagnanto interesigas pri tio cion li peras, cae ciam la accompagnanto trasuferas la peradon. En la lasta ocaso, la accompagnanto peras al mi ancau sian malemon. Devus do esti certa comunezzo de interesoi inter la blindulo cae la accompagnanto, cae devus regi tio cion mi nomas bona chemio inter ili. Se oni voyagas sen accompano, oni maltrafas multon el tio cion mi jus menciis, au almenau oni devas terure penadi por capti iom el tio. Cae foifoie eble ec estas bone por ni che ni iom penadu. Ni facile farigas tro dorlotitai, cae nemem starai, pro ciama cun havado de accompagnanto ciu ordigas cion por ni, tiel che ni mem povas fali en passivetson. Sen accompano, ni estas devigitai fari iniziatoin, cae tio povas resultigi contactoin ciuin ni ne ligus se ni havus accompagnanton. Se mi ne plus scias
kiel mi successus voyagi sen accompagnanto, la chialo eble ne estas nur che cio farigis pli mem serva, cae che mi farigis maliuna cae tranquillema, povas esti ancau che oni lasis min alpreni tro comfortain cutimoin. Tamen, estas cae restas risca ludo voyagi sen accompagnanto. Ci supre mi aludis che homoi ne alproximigas ciam oni cun havas accompagnantum, sed ver vere oni povas resti sidanta sen contacto ancau ciam oni voyagas sola. Tio mi diras el propra sperto. Estas la circauantaro au la hazardo quiu decidas cun quiu mi ecavas contacton. Tion mi mem ne povas regi. Comparu A cae B quiui preteriras unu la alian. Cae plur foie mi spertis che giuste la homoi plei trudemai cae ne tolereblai electas contacti min. Cae estante sen accompagnanto mi devas conformigi. Mi ne povas electi. Cun accompagnanto mi pli bone regas la situazion, condice che la accompagnanto informas bone, respectas la desiroin cae interesoin de la blindulo, cae conlaboras farigiante nec tro domina, nec tro submetigema. Dankon pro via atento. Mi volas teci danki al Otto pro lia bonega prelego kai mi profitas la okazon ke vi partopreno en la venonta conveno ke eli estos por fari demandoin ali recte ali do Otto mi dankas al vi cai ni baldau ni recontos em alia salono bit salono por la demanda que respondo. Yes. Diz, parto bone. Diz. Parto bone. Pan com fome.